Ndeq ne jauq laloq lain ngelining, Mbak Nana. Ya, di Sakri aja ya. Sini makanya Bang Randy. Ati angen ndeq ne keruan lantaran Randy ini kakak saq cemburuan. Lantaran side saq cemburuan. Lantaran side saq cemburuan. Asik. Tarik Mas Randy. Yo. Bale teken leq Babakan, berugaq baru idi ari dayen lapangan. Oh ya. أبي المدارس والمساجد المغفور له الشيخ محمد Rahmah mendapatkan keturunan yang saleh salehah, berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما. فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ركعتان من المتزوج أفضل من سبع. Menyaksikan sebuah ijab kabul antara pengantin laki-laki dan pihak wali. Namun sebelumnya, untuk kita sama-sama saksikan bahwa kita akan sama-sama atau ya sebareng-bareng ketuan. Dengan mas kawin emas 5 gram. وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، الذي لا إله إلا الله، الذي لا Bramastu Bayatina. Aku terima nikahnya Nila Cahyani dengan mas kawin 5 gram emas dibayar tunai. Sah. Mubarok, mubarok, mubarok. Burung Teteh Badrul Segara. Sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dari rombongan wali juga yang kami hormati. Sesuatu yang tidak pernah menjadi beban akan menjadi tanggung jawab. Apa yang dia maksud dengan sesuatu yang haram? Akad nikah atau ijab kabul akad nikah. Yani, belum boleh. Jangan pernah ada di antara anak-anak muda karena uah merariq unin paran diriq terus ndeq keruan pegawean, masih juaq lemaq etan nikah doang. Nah, Khairul Anam, kamu nani harus hati-hati. Ini kan karena nasihatnya. Sah sabaruq nuakena aku terima akad nikah dan seterusnya, muncul hukum baru di kamu nani. Muncul. Walaupun dalam acara itu kita andin penyangkut puasa sunat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.